Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu i lenei taeao fou, Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, o lea ua matau atu ia, ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, avea lenei taeao fou e faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise o le faafofogaaga a Samoa. Faafeiloai atu i uo ma paaga nei polokalame a le Global TV Channel, ia e faatalofa atu ai i lenei aso fou. Ia, ma viia le Atua ina ua tatou alafai mai i faluga lelei. Ia, manatu o lena ua maua lou faasiligamalosi, maua foi so matou ola i lenei taeao. Ia tatou te auauna ai pea ma tautua le finagalo o le Atua. Faatalofa atu i nai o tatou matua matutua, ia i tama ma tina ua alafai mai i lenei taeao. Manatu ua tele nisi o matua ua i luga o le tatou polokalame, ia ua sauni foi e te faafogafoga i lenei taeao, ia i se faamalosi foi ma se i se malu taeao. Ia, faafeiloai faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, e le galo la outou tapuaiga. So se auauna, fea lava se mea o e faafalelemalu ai ona o le finagalo o le Atua, ia, o la tatou galuega faifaatasi, o la tatou nonomanu i le Atua, ia aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa i lenei taeao. Faatalofa atu i a outou susuga i auauna, aemaise foi o faletua, o nai faifeau malolo manumalo, o latou faletua. Faatalofa atu ai i lenei taeao le suafa manumalo Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, faatalofa atu foi i si o tatou atunuu o Samoa, o lo o faafofoga mai Samoa, i si o tatou atunuu, e le galo outou tatalo. Na matou lea galuega fai i le aso ma le aso, tuuina atu si o tatou atunuu ina ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Manatu o lenei vaitau ma lenei taimi, ia ua sauni foi mafatia i peau galugalu o le ea, mea o mala faanatura. Ia i ai le talitonuga o lo o faafao pea aao agalelei o le Atua, ia ona o le faanonogamanu a auauna a le Atua o lo o faapena ona salalau i atunuu mamao, so o se alaalafaga, ia aemaise o so o se atunuu. Mea lea i lenei taeao, faatalofa atu si ou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu i le faigamalo tofi a le Atua, Kapeneta ma le Palemene. Ia, ae faatalofa aloaia atu ai foi i lenei taeao i so tatou tama taitai, lau susuga Laaulialemalietoa, afai o lea ua e faafofoga mai ma alafai mai lenei taeao, fea lava o i ai i lenei taeao aua le siigamai, ia sailiga malosi. Ia o le matou tatalo, matou te faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou Alii ma le tatou Faaola. Ia, faatalofa atu foi i lau auauna, lau susuga Pastor Mike, matagofie lenei taeao, faafeiloai atu i lau susuga, lea ua matau atu, ia lea ua alafai mai faluga lelei. Ia maua lou soifua laulelei, a o sou malosi foi ta te auauna ai pea ma tautua si o tatou atunuu, ae le gata i lea, o le tautuaina o le galuega a le Atua e pei ona i ai lenei taeao. Faatalofa atu lau susuga. Faatalofa atu foi i lau susuga i le faafeagaiga Tito, ae ane foi le suafa i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le usu foi i lenei taeao i lau susuga i le faafeagaiga. E faatalofa atu foi i Samoa i lenei taeao, lea ua faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, leifua mai ai fanuga lelei o lenei foi aso fou. Faatalofa atu foi i tupu ma tamalii o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua, seia oo lava i tupulaga o tama ma teine o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia o i latou ia o le manuia o nuu, manuia o aiga, manuia o ekalesia, manuia o le Malo. Faatalofa atu i lenei taeao. Viia le Alii, matagofie lenei taeao. Malo le usu i lau susuga Tito. Malo le soifua manuia i lau susuga Pastor. Matagofie le taeao moni le saunoaga. Auasi mea foi lea o le ua fai si kau pai le kiki me o le busy traffic ka ia matou. Ua uma koe ngā lane foi ia soso i a. Ia le patient na a. Viia le Alii. Ia e moni lava foi kau kulikuli mai le taimi ia, ia e faafetai i le Atua o lea ua faataunuu manuia mai Faafetai i le Atua i Lona agalelei, ia, puipui mai ma faataunuu manuia mai foi lenei taeao i ona pisi, a o lea ua taunuu manuia, lea foi ua amata manuia le polokalame i lenei taeao. Ia, o le faafetai lena i le Atua, ia, e momoli atu foi alofaaga i lenei taeao i si ou toalua, ia, aemaise o si au fanau o lo o faapena ona taputapuai mai ma tapuai mai i le fale ma, ia, aemaise foi o nei ou aiga. I le talitonuga o lenei taeao, ia, ua faaaoga lava taimi tatau e auauna ai ma tautua i le Atua i Lona finagalo i lea aso ma lea aso. I o la outou tatalo lena. Faafetai ai i le Atua i lau tapuaiga. Pe ta te le feiloai, ia ae o lo o ta mafuta pea ma feiloai i le tatou talosaga i le aso ma le aso. Ia faatalofa atu foi i nai uo ma paaga lea ua i luga o le laina lau susuga Mikaele. Faatalofa atu i nai ta uo ma nai paaga lea ua i luga o le laina. Ia faatalofa atu i susuga ia Fata. Talofa lau susuga Fata. Ia faatalofa atu foi i Mikaele o Kololi lea ua ala po i luga. Talofa Tota, ia. Hi Glory. Ai faalelei ia, ia, ia teine, ia ma ai lelei se meaai a si au tama. Ah. Ia le alii. Talofa foi ia, ah, eiga o le pa mamoe. Oi, talofa. E ua, mai maita'i o le. Ia, talofa agalelei, talofa foi ia Anatogia, ia malo le usu, malo le auauna, malo foi le tautua mai, malo le mafuta mai. Ia ke le pauga o le isi langa ua alu latou i luga lau isi. Ia ou te loga o oe na pei e ku mai lau isi. Ia faafeiloai atu foi i le susuga i le Alii Aoao. Ia, au. Susuga i le faiaoga ia Ulale na foi tou Ulale ma le faletua. Alofa lau susuga i le Aoao. Mafuta mai Laumua Wellington i lenei taeao. Malo foi le alausu. Faafeiloai atu foi i teine o le moli o le ava. Le tinā po o le tuafafine ia Anatogia, ia malo le soifua manuia Tutuila, le moto fiafiaga, faafetai foi le auai mai i lenei taeao. Alofa, sis. Ia, faafeiloai atu foi i le le uso ia Jay Brown, ia ma le tatou faiga paaga ma le tatou aiga o le faamalosiau, faasoa faaleagaga, faafetai foi le mafuta mai. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Faafeiloai atu foi i lenei taeao i le tuafafine lea ia Marceline Elia, ia, teine lea mai o i Solosolo. Ia, o le tuafafine i le Alii, malo le soifua manuia Marceline, te alofa tele ma oe le tuafafine. Faafeiloai atu foi ia le susuga ia Aleki Kereti, faamanuia tele le Atua i le mafuta mai. Ia aemaise foi ia Moealia Amaama, faafetai tele lava le auai mai lenei taeao i si o tatou aiga. Faamanuia tele le Atua i le agai mai o si o tatou aiga i lenei taeao. Ia pea foi le susuga ia Fata Lavatai, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, pau ia o nisi lea ua agai mai luga o le tatou polokalame, faafetai lava le pale mai luga o le tatou auaunaga i lenei taeao. Ia, malo foi le alausu, malo foi le seu i tiute ma faiva o lenei aso. Ia le Alii ua tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea. I ai lava le talitonuga a lau polokalame, ia o lo o mafatotoga pea faamanuiaga a le Atua, ia, mo oe Samoa le atunuu pele. Faafetai i lau tapuaiga o lo o manuia ai ia faiva o tama fanau o si o tatou atunuu. Ia, ae a le aufaigaluega aua le galuega folafola. Ia, pau ia nisi o le tatou aiga lea e maua atu i lau lisi, lau susuga i le feagaiga Tito. O, e ua fou le, o le mea o kauga malulu ni lalo. Moni lau. O, o tatou sole moni, sole matua malulu atu. Ia malulu o Wellington ia se le alu po le susuga i le aoao. Sole pe faatoa maua mai se savaliga i le aoao pe pe faatoa maua mai sona faiva pe a. Manatua foi ia le susuga i le aoao. O le tama o le mauga, e fiafia e alu i le mauga. Fiafia alu i le mauga. Oi ae ae augata e alu i le sami. Masalo po o tuaau po o tuamauga la ua tuaeleele lea ua. Malo le soifua manuia. Ia, e toe faamanatu atu foi ma tuualalo i lenei taeao i lau tapuaiga Samoa, ia e le tuua lava le faamanatu o le malu taeao, ia i lou soifua maloloina lelei. Tua ia, ai lou sa o e agai mai luga o le ala, ia fai si poloka o le auala, sau le moita e Papakura, ia, ia agai mai nei e alu i le siti, faia si poloka. le la lea e faamanatu atu, ia, alualu lemu lou sa, e oga i luga o le auala, ia, be patient. Aua ke taumafai e kopekope ma e alu, ia. O sau foi kai kai e ki ngā mo ia e kau kulikuli me lava le taimi e faatali atu ia le susuga feagaiga, ia e faafetai i le Atua ua taunuu manuia mai. Ia lea la e sao le tala le tatou te taunuu uma lava i lalo o le uaki. Mea lea Samoa, uli nei lou sa lenei taeao, mataalia, ia, ai le aua kupekupea, e te faaletonu, ia ona le taunuu lea i le mea e te agai i ai. Ia le gata i lea, vaai lou soifua maloloina, ai le au fualaau, vaai sou jacket, amoamo sou jacket le mea e te agai i ai. Pe te agai i te savali, koleni, fea lava le mea e te agai i ai, tautuana ma oe lou jacket, fanau, vaai jacket o nai matua, matutua, ma nai tamā ma tinā, vaai leni o lakou jacket, vaai ni o lakou kokini, mea uma ma se faguvai. Ia e le gata foi i lea, vaai le fagu fualaau, penikola, whatever fualaau e faaaoga e tamā ma tinā, tautuana ma oe ia fualaau a nai matua. Ia, a lelei aga look after nai matua, ia o lou fiafia foi lena o lo o maua pea lona malosi. Amuia foi outou o lo o maua ni matua e faaauau i ai la outou tausiga. Ia, a o faamanuiaga foi na, ua talitonu mea nei o le tausi matua, ia o faamanuiaga na mai le Atua. Amen. E le gata i a le manuia oe, e manuia lau fanau po o fanau au fanau. Pe afai tatou te faia le galuega lelei ina ia tausi nai o tatou matua. Mea lea, ia, ai lelei le faguvai, aua ne i misi se faguvai, mo'i lava po o le a le meaai, ia a o le faguvai lava le mea manaomia. A, aua le vesi faguinu. Aua le vesi faguinu, ave le faguvai e lelei o lea ua mafanafana. Ia, ma, ai faalelei. Lea ua tatou vaavaai atu ia pei o tatau ia e oso ai lava le mai faafuasei o le isi, a, aua lea ua mafanafana mai le tau, a ua te ua toe oso faafuasei mai le malulu lea, ia, ma le isi mea ua tuaoloa mea ia ua atu lea folifoli mai. Ia tautuana, a iloa e le lelei le tau, ia aua le faasafavalia nai matua, vaai ho lena e fai ia, ia mea o zumba, a, vaai zumba kiakia ma, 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 ma Pastor John, ia. A ua paau, ave i le supa na e lelei e manaia le supa e fai i totonu o le hall. Ae aua le o le supa na e fai i fafo leaga e timu ma la, timu ma la, ina ne i gasegase se toeaina po o se loomatua. Ia o le faamanatu lena mo tatou, ai lelei lou sa, ai lelei lou soifua maloloina. Tago e lukaata lou sa, ia lukaata foi oe. A, ia aemaise foi tatou fanau o lo o faapena ona carry ina ma fesoasoani nei i tatou matua, vaai foi lou soifua maloloina ia lelei ma lava lelei lou soifua maloloina, ia aua le tausiga o nai o tatou matua. Ia faatalofa atu foi i le susuga i le uso ia Tupuola, ia Luaiva, ia foi o lo o i ai mafuta mai Hawaii, ia momoli atu alofaaga. O le uso ia Moleketai, ia i ai foi mai o le tino, ia alofa atu i lenei taeao i le suafa o Iesu. Le suafa lena e fai ona malolo lou mai, suafa foi lena e fetalai ia te oe o lenei aso e tulai ma ave lou moega ua e malolo i lou faatuatua. O le taua ia mo le tatou ola faatuatua i le Alii. A Pastor? Moni lava. E ese le taua mo le mea o le ola faatuatua i le Atua, tatou te faatuatua i le Atua i se mea. Leaga lea fai mai molimau a le Tusi Paia, taua ina ia i ai sina faatuatua. Vaai le faatuatua la e faatusa mai le Tusi Paia. A, a i ai sina faatuatua e pei o le fua o le sinapi. A, e le tisi o tatou i se sinapi. A, ia ae a faatusa mai le Tusi Paia, se mai mea ia e pei o le, a, tai pei o le faatusaga o le tatou motu lele e faatusa ai. A, se mai dot lava. A, ia a lona uiga la ua ua mai tatou, se tauaga i ai. Ae a leai e le lelei. A, ae a i ai sina ou faatuatua fai mai lea o Iesu, tulai ma ave lou moega ua e ola i lou faatuatua. Mea lea a fai foi o faatalofa foi faafeiloai atu i nai o tatou aiga, i nai tamā ma tinā, o uso ma tuafafine, o nai fanau o lo o faataotolia i mai o le tino. A, ma lea ua maafe atu ia te outou e i ai le talitonuga o lenei taeao o lo o e mafatia i ou tiga. O lo o faataotolia oe i mai o le tino. Ae te iloa oe e leai se mea faigata i le Atua. Amen. Afai e i ai lou faatuatua, faatuatua i le Atua. E toe faatulai oe e le Atua mai ou tiga. A, Ae fai mai tala Tusi Paia ua uma ona tuuina mai ia i tatou le pule ma le mana, a, tatou te o ai e faamalolo i e mama'i, faatu i e pili, a, faapupula i e tauaso. Ia, ma tatou o atu e fai nuu malama soo, a, talai talalelei. Ia pe te le tausavali a, ia a lea ua lava lea luga i nei galuega a, luga o nei alaleo e avatu le upu a le Atua e faamafanafana ma faamalosi ia te oe i ou mai ma ou tiga. E leai se isi tatou te maua ai, a, leai se isi tatou te maua ai le malologa ua na o Iesu. O ia o le faamalolo mai leaga o le suafa lena lea ma te talatalanoa ai pea i lea aso, ia aemaise o le faasoa a nai auauna i le tele o taeao, tele o aoauli, tele afiafi. E oo lava i nai fanau, o suafa lava lea e tasi, e le ese se suafa. E le faapea e ese le suafa la e faasoa ai isi faifeau, ese le suafa lea ma te faasoa ai. O le suafa lava lea e tasi, lea matou te talanoa ai ma faasoa ai. Na o lea ua tatou iloa le lelei o le suafa lea. Suafa lea e le gata ina faamaloloina oe i ou mai, na te faamaloloina oe i mea o lou tino e te lagona ai tiga, na te toe faatulai ia te oe pe afai e te faatuatua. Ua o a lava le ituaiga mai, o a mai ua oo mai ia tatou ua le mafai, ua uma le malosi o le tagata, ua uma le malamalama o le tagata. A, fai mai loa lea o Iesu, Ia o le mea la lena au. O le mea la lena au. Faailoa ai le matautia o le Atua lea tatou te auauna ai. Mea foi lena e ala ai ona tatou le popole i mea tatou te omai e fai, la tatou galuega lea tatou te omai e fai, aemaise o le matou galuega. Aisea? Leaga ua matou iloa ma ua matou talitonu e faamoemoe mea uma i le Atua. Ua matou iloa ma tatou silafia le matautia o le alofa o le Atua. A na leai se alofa o le Atua tatou te le penei. Moni lava. A na leai se alofa o le Atua tatou te le maua lenei avanoa. Ae faafetai i si Atua i na alofa o le Atua le tatou te auauna i ai. Amen. Lea foi la matau atu na ua e taga'i i luga o le tatou, a, Pastor, o lona alofa tunoa ua tatou lelei ai se vaai le manaia ese. Viia le Atua. Amen. Faafetai Pastor. Lea e alu talanoa lea ou te le i tilotilo atu i tatou autu lea fau. Ae ese le lelei o le Atua e aumai e le Atua le faasoa i lea taimi ma lea taimi. A lea foi ua taatia mai le ta autu o lenei taeao. O Lona alofa tunoa ua tatou lelei. E leai se isi suafa. E leai se isi suafa tatou te lelei ai. Leaga o le lelei o le alofa tunoa lea ma le suafa lea, lea ua tatou lelei ai. Amen. Lona alofa foi lea, lea alii tatou alolofa i le tele o taimi. Amen. Tiga lo tatou alolofa i tagata ae agaleaga mai. Tatou te alolofa pea, leaga tatou te taumulimuli pea i le alofa lea o le Atua. Amen. Leaga e le i ai se taimi na leaga mai ai le Atua ia tatou. E i ai, e le i ai se taimi na, na faapea na ita mai ai le Atua ia oe pe ita mai ia te au, leai se taimi. E le iloa ia te oe pe i ai se taimi na agaleaga mai le Atua ia oe. A o au la ua ou fai atu, e leai se taimi na agaleaga mai. O au e tele na ou agaleaga i le Atua ma ou le, ou le savali i mea na finagalo ai le Atua. Ma ou le sao i luma o le Atua. Ae ou te faafetai au i le Atua i lona alofa ia te au ma lona agalelei ia te au, lea ou te saofai ai i luga i. Ae le galo foi ia te au le, le ituaiga alofa. Samoa, afai ona e te taoto mai ou mai, na te i luga o lou tofaga o lou moega, ua leai sou faamoemoe. La e soifua le Atua. Le alofa lea o le Atua le galmoe alofa mai ia tatou. La e soifua le Atua, leaga o lona alofa lea na toe faatulai mai ai mai mai le tuugamau, na ia toe faatulai mai ai le oti mai le tuugamau, na ia toe faatulai ai le mai mai luga o lona moega. E faapena foi la oe i le taeao lenei. E leai se isi suafa na tatou lelei ai na o le suafa lea. Pau lava lea o le suafa lea ua tatou lelei ai le lalolagi atoa. Lea ua lelei ai oe ma au. Lea ua ta lelei ai. O le a le taimi, o le a le tele o taimi tatou te leaga ai ma tatou feuaʻi, e tatou te toe fealofani lava ma tatou toe lelei ona o le suafa lea. Pe afai e a? Pe afai e maualalo lou loto. Leaga a le maualalo lou loto e le tatou te le lelei. Ae te fiu lava le tagata e le lelei, a o le Atua e le mafai ona alu ese lona lelei. Leaga o lona lelei lea ua tatou lelei ai. Po o fea la le mea e taamilo ai le tagata, a, po o fea le mea e te taamilo ai, po o fea le mea na ta faaletonu ai, ae te iloa aua ne i galo ia oe. O le taimi e te faamaulalo ai, toe taitai ia oe le Atua i le mea se i toe faavaai oe le Atua i le mea la e te ita i ai ma e tiga. O le a lou le lelei, po o le a lou le faamaoni, aua ne i galo ia te oe, e toe faamanatu atu lava i le alofa lea. Leaga o le alofa lea ua tatou lelei ai. E leai se isi alofa. E leai se isi alofa i tua atu po o tua mai. Pau lava lea o le alofa. Le alofa lea o le Atua lea ua lelei ai taua. Po o le a lo ta vava mamao i fea, po o le a le mea tatou te va i vasa pe tatou te va i vaga, o le alofa lea. E leai lava se isi alofa, pau lava lea o le alofa. A lea? A lea na tautau ai i luga o le laau ona o ai? Ona o oe ma au, ina ia, ina ia ta saofaga i le ola e faavavau. Manaoga na o le alofa lea. Manaoga na o le alofa lea mo oe ma au Samoa. A e i ai foi i luga o lou moega na e te mai, le alofa lea, lea ua ou tau atu ia te oe, fai mai, na te toe alaga atu ia te oe, na te toe fetalai atu ia te oe, tulai ma ave lou moega ua e ola i lou faatuatua. E leai se suafa. Ia foi ia au, ia oe, ma lau oe auaunaga, ma lau oe savaliga. Mai le fai salamo o Tavita, e leai se mea na tuuina mai e le Atua ina ia mapeva ai o tatou vae. A, leai ma se taimi na tuu ai e le Atua tatou ina ia mapeva o tatou vae. A, faafetai i le Atua. Le alofa o le Atua e se matautia. Mea lea afai e te iloa ma e silafia le alofa lea, o le taimi lava e faamaulalo ai lou alofa, lou loto i le Atua. Leaga e ala ona e le iloa le alofa o le Atua i isi taimi, e ala foi ona e le maua ma e lagonaina le alofa lea i isi taimi, leaga e maualuga lou loto. Leaga e leai se mea maualuga e mauagofie. Po o le a le mauga i fea e te fai atu ia te oe, e te iloa lou faamaulalo ma maua oe i le alofa. Sau loa i lalo ma le mauga lena. Ae le mafai ona e alu i lalo pe a e le iloa, e le mafai ona e malo ma e alu i luga pe a e le alu i lalo. Le mafai foi ona e maua se alofa lelei i lou loto pe a e le iloa foi alu i lalo. Amene. Ia, ia, pei ua, ua alu Mary Pastor ua, ia le Atua i le taeao faafetai i lau susuga la e alu a le ta faasoa a lea ua fetaui lelei foi le, ia a lea vaai atu lea ua lona alofa tuuloa ua tatou lelei ai. Ah. Aua e leai lava se isi igoa ua tatou lelei ai. Ah. Leaga o le alofa lea lea na tatou lelei ai ma tatou matagofie, le matagofie foi lea o le alofa ua tatou matagofie gaua. Ah. Ia le Alii. Ia, lau afioga Susuga po o le a se. Ia viia le Atua. Malo le faasoa i lau susuga i le faafeagaiga. Malo foi le tufa. Toe faafeiloai atu i le tatou malu taeao faaleagaga, nisi o le tatou aiga lea ua agai mai, le susuga ia Taito Tofilau Taula, le Fiu Mauga, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Faafeiloai atu foi i le uso auauna ia Lauvi Josio, faafetai le mafuta mai, manuia foi lenei aso. Faafeiloai atu a Lani Tavita, Malo le soifua manuia, talitonu o lo o manuia si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao ia Malo Foupaa, malo le soifua manuia i lenei taeao. Agalelei atu le Atua i lavasiga o lenei aso. Leo tele, alo talatai, faafetai lava le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao fou i le uso auauna, le susuga i le Toeaina, Peseta Fotualii Falemaiava ma le tatou auaunaga le Ola Christian Network, malo lava le galulue, malo foi le auauna i le Alii, malo foi le tau o le taua lelei ia i lena itu foi o le tatou auaunaga. Faamanuia tele le Atua i faiva o lenei aso. Faafeiloai atu foi i le tina ia Fale Knowles, faafetai tele lava tina le mafuta mai lenei taeao. Ia faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu le uso auauna ia Faafouina Tanielu, Talofa Otara, malo lava le soifua manuia. Ia faapea foi le le uso auauna ia Matafa Pao Nolani, ia o le au Otara uma ia lea ua agai mai lenei taeao. Ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Talitonu lea ua uma ona tatala atu e le susuga i le faafeagaiga ia Tito le tatou autu foi i lenei taeao, ia aemaise foi o le faasoa e moni ma faamaoni. E leai lava se isi alofa mo tatou mua'i maua ai le faaolataga, mo tatou maua ai le leleiga, ma o tatou maua ai le fealofani, ma o tatou maua ai le nofo lelei, i lo le alofa tunoa o le Atua ua uma ona foaifuaina mai mo i tatou. E le mafai ona tatou faagaloina le alofa o le Atua. E le mafai ona, pei ona faasoa atu le susuga i le faafeagaiga ma tufa atu foi i lenei taeao. E leai lava se isi alofa ua a tatou tomanatu, e leai lava se isi o i tatou e atoatoa ma lelei i lenei soifuaga. Na tatou omai uma lava i le agasala ma le fefo'ifo'ia'i i le Alii. Ia ae faafetai i le Alii ua tatou maua le leleiga ona o Lona alofa tunoa. E avea foi lenei taimi e momoli atu ai le faamalo i si o tatou aiga, ia i le agai mai foi i lenei taeao, aemaise ia o taeao taitasi o le tatou a polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia le Alii, malo le galulue o tatou vaa e fautele o le aufaigaluega folafola, a o i latou, nisi foi o i latou latou te faasoa ma share atu le upu a le Atua i aiga o le tino o Keriso, ina ia oo le savali, ina ia au le feau o le talalelei o le Malo o le Atua, ia, i le tatou, i so o se tagata Samoa, aua o le tatou misiona lea ma le tatou talaiga, ia, e patino lava i tagata Samoa, ia, aemaise, ia, o alo ma fanau a si o tatou atunuu. E ese le matautia o le, o le Atua lea tatou te auauna ai. E moni ma faamaoni le faasoa foi le susuga i le faafeagaiga. E manaomia e tatou le loto maualalo. E manaomia e tatou le loto faamagalo. E manaomia e tatou le loto lelei. Ia, e atagia atu ai ma faaalia atu ai le, le alofa tunoa lea o le Atua. Aua o le na malalaina o lo o faafofoga mai foi auauna a le Atua, o i latou o lo o aoaoina le upu a le Atua. Aua o le alofa tunoa lea o le Atua lea ua liutino tagata mai ma faaalia mai Lona Alo Pele o Iesu Keriso. Lea la ua maua ai le tatou avanoa, aua o ai tatou e, e ua manatu mai ai le Alii. Amen. Ua na agasala le uluai tagata ma va ai le fogavaa ma leai so tatou avanoa ma le Atua. Amen. Ia o le, o le alofa tunoa lea o le Atua ua liutino tagata mai, lea ua toe maua ai le tatou leleiga ma le Atua. Aua o Lona lea finagalo, ina ia le mamao le tagata o le palealii o ana galuega foafoa, ia tatou lelei pea ma ia. Viia le Alii, viia le Atua i lenei taeao. Faafetai atu i le tatou aiga le faasoa, faafetai foi le tufa mai le tele o taimi, maua ai foi manatu ma lagona, ia tatou te fefaasoaai i le upu a le Atua, ia e avatu, e aumai maualuga se viiga o le Atua, sili ona aiaina se loto, sili ona faamalosia le aiga o le faatuatua. Amen. Ia o tatou folau i lenei soifuaga o lo o tatou i ai, ia aua e tatou te le iloa le 5 minute o le tatou savaliga. Ia e lelei o le oo mai o le valaau a le Atua, a o lo o tatou nofo fifilemu, o lo o tatou nofo fealofani, ia ma tatou iloa o Lona alofa tunoa ua tatou lelei ai. Ia, o le a foi le le aluga o lenei soifuaga, afai o i ai se isi o lua va i lenei taimi ma le lelei foi, ia, o le alofa tunoa lava o le Atua na te aumai tatou i totonu, na te tatou te maua ai le fealofani, tatou te maua ai le leleiga, tatou te maua ai le fetausiai, tatou te maua ai le nofo fealofani, ia, ona o le alofa tumau lea o le seivaga, e moni ai lau saunoaga, Pastor, seivagana, vagana ai le tagata foi lele ua matua le iloa lenei alofa tumau. Ua matua leai se lagona ma iloa lelei o le alofa tumau lea o le Atua. Aua lea fai mai le tatou tusi i lenei taeao pe a faitau le tatou tusi, o le mea fuaifuaina mai mo i tatou. E le o se mea sa tatau le tatou maua, ae faafetai i le Atua, ua ia toe tapena le auala. Amen. Ua ia toe aapa mai, ma ia toe saunia le auala, lea ua toe maua ai le tatou leleiga mai ia. O le fuaiupu la lena e 8 agai i le 10 lea e, e fai ma fuaiupu autu o le tatou malu taeao faaleagaga. Auā o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. Amen. Ae vaai lea i le taua tele o le tatou iloa, lagona, malamalama lelei. E leai lava se isi mea ua tatou maua ai le nofo fealofani ma le leleiga o le vao i tatou ma o tatou uso, le vao i tatou ma o tatou tuaoi, le vao i tatou ma tatou uso a tagata, o le alofa tunoa lava o le Atua. Lea e fai mai le tatou Tusi Faitau, ua faaolaina ai tatou i le faatuatua. Se vagana la le tagata e le faatuatua, le alofa tunoa o le Atua ua liutino tagata mai mo tatou. Ia ona tatou le lagona lea. Aua lea fai mai le tatou tusi, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua foaina mai e le Atua. Samoa le atunuu pele, amuia i tatou, tatou maua lea lava alofa tunoa. Tatou lagona foi lenei taeao, o tatou uma lava o tagata agasala, o tatou uma lava o tagata e le atoatoa, ae a tatou lagona le alofa lea o le Atua, e maua e tatou le loto faamagalo. Amen. E maua e tatou le agaga maualalo tatou te savavali ai, ia ma saunia pea le leleiga mo tatou uso a tagata, ia aemaise o le tatou nonofo lelei. O le faasoa lea aua o lea ua ta i ai i le fuaiupu lea e 8, ia ae toe lua fuaiupu ia totoe o le tatou tusi. E matautia a? Ma le agaga faaaloalo. Malo Pastor. Ae pei o le mea lena lea liga ua faafetai lou loto i le a. Leaga o lou sau lea na ou sau ai nei mai luga o le auala a. Ia, ou sau foi lele e taukulikuli mai le ta taimi. Ia, lea pei ua sau lava saofai ia ma a. Faafetai atu i le Alii ia ma tau i le taimi. E le pei ua alu alu faatalofa latou ia ma alu atu ai ma le a. Ia lea faatoa tilotilo atu i tāʻau mo le taeao e, e tau lelei lava le tala ma le, pei o le mea foi lena e ala ai ona pei e maligi loimata foi lele. Leaga a tago nei e toe taumafai e, leaga e te iloa e leai lava se, e oo lava i auauna a le Atua ia sa latou lagona le uluai alofa. A. E i ai le tatou uluai alofa i le taimi faatoa tatou lagona ai le mea igoa o le uluai alofa i le Atua. Malie lava. O au ia e fai lau tala, I got my testimony, Pastor, sa ou le iloa, sa ou le iloa le alofa lea. Pe le i malamalama foi i ia mea po o a ia mea uluai alofa ma. Amen. Ae ina ua ou malamalama ma ou iloa le uluai alofa o le Atua ma mo'i alofa mai ia te au. Ma le taimi na tupu ai lou uluai alofa i le Atua. Ou te fai atu lau tala Pastor faafofoga Samoa i le taimi na ma ou te le iloa faitau se Tusi Paia mea moni lava le faafofoga le Agaga o le Atua. Mai ai lou laitiiti o ou matua ou te le iloa faitau se Tusi Paia. Vaivai lava e fai vaivai le olaga. E vaivai le aoaoina. A o le taimi lava na born again ai lou tagata i le Atua ma ou talia ai Iesu e fai ma ou Alii ma ou Faaola. Amene. Na ou maua i le mea igoa o le uluai alofa i le Atua, ma ou alofa i le Atua. Amene. Mo'i lava la le tele o taimi mai lena taimi seia oo mai i le taimi nei, sa i ai taimi na faaletonu, sa i ai taimi pei ua toe tau backslide, a, ae sa manatua lava le alofa lea. E ua galo i le tele o isi taimi. A o le taimi la lenei, ua taumafai foi lele e toe, se i toe tau toso mai le uluai alofa lea. Leaga e fai lau tala e te le iloa i se isi mea na alii na ua tatagi foi i nisi taimi ua tatago e exercise lota faatuatua i lota alofa i le Atua. Ah. Amene. Ma a tatago nei matuai faataua lota alofa i le Atua leaga le tala lea, ua ia muaʻi alofa mai. Ah, o ia lea na muaʻi alofa mai, e leai lava se isi. Leai ma se tagata, e leai se isi Atua i tua atu po o luma mai po o fea lava, na i ai sona alofa e galofa mai ia ita. Pau lava lea. Amen. Pau lava lea o le Atua na ia muaʻi alofa mai. Lea na tatou na ia faasaoina mai tatou, lea ua tatou i ai. Lea ua i ai lou soifua laulelei ma lou malosi, e oo foi ia te au ia le ola ma le malosi ua aumai le Atua. Pau lava lea, o ia lea na muaʻi alofa mai ia te oe, na muaʻi alofa mai ia te au. Lea ua ta penei ai. Hallelujah. A na leai la le alofa lea, mea foi na lea e fai lau tala e, ke ofo le tagata lea e, a, e tupu pea le ita i lona loto. Ia le Alii. Ke ofo se tagata e tupu pea lona ita, ae ese le malamalama o le Tusi Paia i le tele o taimi. Aua lava, afai foi e te ita ua laga e allow mai le Tusi Paia lou ita. A. Afai la o fai mai le faaupuga, fai mai le tala a le Tusi Paia, a e ita, aua ne i e agasala ai. So, la e allow mai tatou. La ua allow mai tatou e taga lou ita, ae aua ne i e agasala ai. O le tele ai o mea fai mai, a ita foi, aua ne i nofo le la o ita pea. A. Ke ofo la o le tagata le e na te lauga le upu lea o le alofa. Ae le o savali ai. La e tupu pea le ita i lona loto. Ua goto faafia le la, goto atu aliali mai, goto atu aliali mai. A. Lea goto atu le la ma toe aliali mai le la. A lea, e i ai taimi e toe aliali mai le la. A o le isi tagata a ita e le toe aliali mai. A, ese le matautia o mea a le Atua. A, a o lea foi ua aumai i lea taimi ma lenei, ma lenei taeao. So e le tatau tatou faatamala ai. A, ia tupu lo tatou alolofa i le Atua. Leaga e leai se isi alofa na muai alofa ia oe, o le alofa lea. Po o fea lava le mea e te alu i ai Samoa, po o fea mea e te taoto ai, po o fea mea e te alu i ai e fai au feau, e leai lava se isi alofa na pau lava lea o le alofa. Pau lava lea o le alofa na ia muaʻi aumai ia te oe ma au, na ia muaʻi alofa mai ia te oe ma faasaoina. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, fai mai ua ia aumai ai lona atalii pele e toatasi vaai ai, ina ia, ina ia le fago oe le fago au, a ia maua e taua le ola e faavavau. Vaai le manaoga o le Atua lea i ai lona alofa lea. Amen. Vaai le matautia o le alofa. O ai se tama e fai mai e alofa i lana fanau, ae le manao e ave lana fanau i le mea la e manao ai. O i ai se matua e fai mai e alofa i lana fanau, ae le manao e aumai lana fanau e la te nofo faatasi. Amen. Ae vaai i taua i le alofa lea ma le matautia o le alofa lea o le Atua, fai mai ia. Na ia muaʻi alofa mai, mai na ia aumai ai lona atalii pele toatasi, ina ia, ina ia le fano se faatuatua ia te ia. Aia, ia maua e oe ma au le ola e faaauau. Fai le manaoga lea o le Atua lea ia, ia taua. Vaai le alofa lea, lea alii na alofa mai le Atua ma, ma aumai lona alofa lea ia taua. Ina ia, ina ia ta maua ma ta saofaga i le ola e faavavau. A lea ta te taaalo. Lea e fai au ta loto. Lea e fai lou loto ma le mea e te loto i ai. E fai lava lou finagalo. E fai lava le mea e te loto i ai. Ae tuu lava le mea la e manao ai le Atua. A vaai i le naunautaiga o le Atua lea e naunau mai ai. Ke iloa e tamā, ke iloa e tinā, e tago nei e tuu oe, e faataitai o oe o le tamā o le aiga, ae i lau fanau. O le a se naunautaiga, o le a se faamata, o le a ni autala e fai lou atalii, le naunauga le i totonu o lou loto. E te le o manao e, e alu lou atalii i se mea e afaina ai. Ke naunau ia aumai lava lou atalii ia aua ne i i ai se, aua ne i fai i ai ni tala tagata. Ke le manao e, e tele ni tala tagata i lou atalii, ke le manao e tele ni tala tagata i lau fanau. O lou muaumuautaiga lea, e te tago e manao e aumai lou atalii, aumai lau fanau se i pukipuki mai i o autafa, aua ne i tele ni tala tagata. Ae a la le alofa lea? Leaga o le alofa o oe e te faifai atu e feako i lalo lau fanau. E te alofa alofa i lau fanau, e ofo toe togi i lalo lau fanau. E tago toe fetuu lau fanau. Toe tele tala i lau fanau. A o le alofa lea, e leai. Le magaoga la lea, le magaoga lea o le alofa lea. A. O le matautia o le magaoga o le alofa lea. Amen. E le magao ina ia e alu faafagona, e te le magao ina le, ia e leaga, e le magao ina ia e paʻū aku. Ae fai mai ea, na te leoleo ia te oe, na te le tuatua oe ina ia, ia mapeva lou vae i le mea e te savali ai, ina ia e faaletonu le mea e te alu i ai. Ua fai le matautia o le alofa. Ae fai mai ea, na muaʻi alofa mai ia te oe, magao ina ia tāō i le ola e faavavau. Magaoga na o le Atua. Ma le magaoga na o le alofa lea. Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi fai mai, na ia aumai ai lona Atalii pele toatasi ina ia, ina ia le fano se tasi. Ese le matautia a. A lea foi la ua manaia ai ma le tatou tusi faitau lea na tatou faitau ai nei. A. Pe valu a pasi. Aua o le alofa tunoa ua faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou foi lea, a o le mea ua ia foaina mai i le Atua. Amen. Mea ua foai mai e le Atua, e le mai iā oe, e le mai iā au, a o le mea ua foai mai e le Atua. Oka, oka se matautia sole. Vaavaai i le matautia o le alofa lea, lea e te fealualuai ai i luga o le alofa. Le alofa lena lea e te fealualuai ai i luga. Lea e te savalivali ai i luga, e te le kea i ai. E te le o popole i ai i isi taimi. Mea na lea na fai ma e kiga, e fai ma e ika. Aisea? E te le o popole i le alofa lea. La e fai ai au faiga i luga leaga o lou manatu lea i ai ma lou mafaufau lea i ai. Pe e te alu ae fai le agasala, a o lou manatu lea i ai, e alofa mai le Atua ia oe. A manatu na o le isi tagata lea i ai. Mafaufau na o le isi tagata lea i ai i le taimi nei. E tafili saunoa pe aisea, la e i ai lona mafaufau, leaga la e i ai le alofa lea e alofa mai ai. Amen. A la la mea lea fai soo. La la mea lea ika soo i isi taimi. La mea lea kiga o sina mea mai kiga o sina mea mai ika. O sina mea mai faaletonu. Ae le faapena le finagalo o le Atua. E le o se alofa foi na aumai tatou tafili saunoa ai, aua ne i avea le saolotoga ma, ma auala le tiapolo. Aua. Aua ne i avea le alofa o le Atua ma mea e te taalo ai i luga. Aua foi ne i avea le alofa o le Atua ma mea e te tafili saunoa ai faapea o la e maua lou avanoa. E le o le finagalo lena o le Atua mo taua. Leaga o le se alofa ta te taaalo ai. E alofa mai lava le Atua, fai, a fai mai lava, e sau lava, a, e tuai lava, a la e fai mai. So o lona uiga e le o se mea ta te taaalo ai. E le o se mea foi faapea e fai ai ni au faiga faapea o la ua e silafia ma e iloa e alofa mai pea le Atua. E alofa mai pea le Atua. Lona uiga o lou mafaufau e te alu lava e fai lenei ma lena, a o lou mafaufau la i ai, e alofa mai lava le Atua. Ae aua ne i galo ia oe. E te mea uma i le alofa o le Atua, te i ua e faaletonu. Ah. Lelei lava lou, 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 lou fai o le mea la e manao ai le Atua. Alofa i le Atua e pei ona muaʻi alofa mai le Atua. Lona uiga, e se taua. Ah. E le mai iā oe, e le mai iā au, ae mai fea? E mai le Atua. Ae vaai oe i ai i le matautia le mea na, na auiga mai ai e le Atua lona Atalii e toatasi. A. Ina ia le faaletonu oe, ina ia le fago oe, ia e le paʻū atu le agasala. Manaoga o le, o le Atua. Na ala ai na aumai lona Atalii, ina ia aua ne i e paʻū le loko o le tofe ma le loko o le agasala. Leaga o le lalolagi lava ia o le lalolagi o agasala, o le lalolagi o filifiliga, a la e valaau mai, aua, aua e te alu i o, aua e te alu i o, ola i le fafagoga, aua e te alu i gao i gale. Ah. Aua la ne i galo ia oe. La e te mafaufau i mea tetele foi na e faapea, ah, faapea o a fafagoga la e i o le lalolagi, ae galo ia oe lou ika. Ah. Ae galo iā oe ngai mea laiti ana e te fago ai a mai faaletonu ai. A. E se le matautia mo mo le mea o le o le tagata e, e ola ae tumu i le alofa. Ae ai foi mo le tagata i le tala o le Tusi Paia e tala tusi a a leai se alofa ia pei o le kiga pa eleni foi lena o tagi a e a o pa o o atu tonu a le pasi. Amen. Ma leai ma se mea o i ai totonu. Na aveese uma o eleni la i ai totonu ma le kiniapa, na le totogi atu ai i lalo pao. Ua ese le pao, a ese le pao tatagi foi lea. Ae a tumu la pa eleni e totogi atu i lalo. Na pe pao tu'i foi lele ua la e togi. A le taimi a empty ai. Faapena uma le tagata. Taimi a empty ai oe ua leai sou alofa i le Atua. E ese a lau pao. O le taimi a empty ai oe ua leai sou alofa i le Atua, ua leai se Atua ma oe. E ese a lau pao e te pao ai. A o se faamalosi foi mo tatou, aemaise o oe ma au i le taeao lenei. Faamalosi mo tatou. Faatumu tatou i le alofa o le Atua. Faatumu taua i le alofa. Ae ala ona tumu taua i le alofa o le Atua ina ua, ina ua taō i lalo. Aua te taumafai e te ae i luga. Afai la e te ae i luga, o le a la lau tala e fai i o, le a la lau tala e fai i le lafu mamoe? Ah. Le a le ituaiga lauga lea e te lauga ai, le a le ituaiga tala e te fai, a o le a foi se molimau e au? Amene. Le toe tau faatonu ae leaga o le upu a le Atua. Ua tatou i ai i le upu a le Atua leaga e moni ma faamaoni. E leai se isi alofa e sili atu nai lo lea alofa. E ai lava se isi alofa e sili atu i le alofa lea. O le alofa o le tagata e faifai uma, o lou alofa e faifai uma. E te alofalofa ia au e ita ia te au. Ou te alofalofa ia oe ou ita ia oe. A o le alofa lea. Mea na ala ai ona e faataua le alofa lea. Amene. Ia le Alii. A o le alofa lea na muaʻi alofa mai ia te au. Pe ou te leaga, pe ou te lelei, ae na ia muaʻi alofa mai ia, ina ia, ina ia ou maua le ola lea. Ina ia ou maua le ola lea. Amuia kāua o lea i ai se alofa e, e alofa mai pea ia oe, pe te leaga, pe te lelei, ae alofa mai lava. Ae alofa mai lava. Po o a au mea e fai, po o le a lou agasala i fea. E iloa oe, aua ne i galo ia oe. Afai foi o lea e te faafofoga mai o oe o le fasi o le tagata, o oe o le tagata ua matua e, o lou mafaufau ua leai se isi alofa e toe alofa mai ia oe. Ua na o le pau lava le mea lea i lou mafaufau o le a fai lava le leaga, aua ne i galo ia oe. E leai. La e maua lou avanoa. Leaga o le alofa o le Atua e le faatuaoia. Amene. E le faatuaoia le alofa pe fasi o tagata pe a le a le ituaiga agasala ua e oo i ai. La e alofa lava le Atua ia oe. Afai foi o lea e te faafofoga mai i le taeao nei, ua e tau sauni e, e faauma lou, lou, lou alofa i tagata ma faauma lou alofa i le Atua ua e alu, o lou mafaufau ua leai se isi au mea toe faia. Ua leai se isi option, lea ua taoto ia oe. La e faafao mai faapea aao alofa o le Atua i luga ia oe. La e, po o fea mea e te alu i ai, e, e lilo le vaai a le tagata. O lou mafaufau ua le toe iloa mai oe e se isi ma le toe alofa mai se isi ia oe. Ua le toe alofa mai lou aiga, ua le toe alofa mai le faifeau, ua le toe alofa mai se isi lava ia te oe. Aua ne i galo. La e kulikuli ia oe ma faafao le alofa o le Atua i luga ia oe. La e alofa mai le Atua ia oe. La e maua lou avanoa e te fai ai i le Atua. Leaga ua uma le alofa o le tagata, a o le Atua e le uma lona alofa. La e maua lou avanoa. La e maua lou avanoa i luga sa taula fai mai upu o le pese, There's room at the cross for you. E i ai lou avanoa i le sa taula. Aua la ne i e alu e fai se mea sese. Leaga o lona alofa tuuloa ua tatou lelei ai. Pe te leaga, po o le a le ituaiga agasala ua oo i ai lou olaga ua e manatu ua uma le alofa o le tatou leai ma se isi o lou aiga o toe alofa, ua le toe alolofa foi ou matua ia oe, fanau. A i ai le Atua la e alofa mai. Fai mai, e ui lava ina Tuulafoaiga mai tagia au e lou tamā ma lou tinā, ae alofa mai pea le Atua. E whanau, aua nei e so mafaufau ua uma oe ma lou aiga, ua uma oe ma uso, ua uma oe ma ou tuafafine, ua uma ma lou aiga, ua uma ma le faifeau, ua uma ma le Atua. Aua nei galo, la lava e tuli a oe le Atua. E uma uma alofa, a la e kulikuli ia oe le alofa, la e faafao atu lava po o fea mea e te alu i ai, po o le a le leaga, la e fao atu lava aao alofa o le Atua i luga ia oe. Aisea? Leaga e le o le finagalo o le Atua e uma oe ma lou alofa i lou aiga. Manao lava le Atua e tuli pea oe seia e lagonaina le alofa lea. Seia e lelei i le alofa lea. Seia e manuia i le alofa lea. Vaai, fai mai, auina mai lona atalii pele toatasi ina ia, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua e oe ma au le ola faavavau. Samoa, afai foi la e te taoto ma maua oe i ma'i o le tino, ua, ua leai se togafiti a fomai, lea ua ou fai atu ia te oe. There is power in this name and there is power in his blood. La i ai le maga i le suafa lea. Le suafa lea ma le alofa lea, la i ai le maga i ina. Le maga lea po o le a le kiga e kiga ai ou tino, po o le a le ma'i ua e ma'i ai i taeao nei, a o e fai o e faafofoga mai le upu a le Atua. La i ai lou avanoa. La fai foi o ngai ke i faafofoga mai e le i faia sau filifiliga mo le Alii. E le o lou taeao lenei. E le o lou aso lenei. E le o lou taimi lenei. A le maua lou avanoa. Ia ngai ki ka oko ua leai sau, ua le toe mafai ona toe gaioi. Ua leai ma sau mea e toe mafai ona fai. La e maua lou avanoa. Tatala i ai lou loto i gā o taoto ai lou moega, tatala lou loto. A foi e maua mai lenei taeao, tatala i ai lou loto i le Atua, tau aga e faapea atu le Atua, le Atua, ua ou tatala atu lou loto ia te oe, se i talia i oe e fai mo ou alii ma ou faaola, seia ou maua lou alofa lea. La ou te fia i ai i le ola e faavavau. Lea ua ou tau atu i te oe taeao. Tatala i ai lou loto pe afai o ngai te taoto i luga o lou moega ua e le lagona se mea e tasi. Ua leai lava se faamoemoe. There is no hope. There is hope. A la i ai le faaola lea, la i ai ia Iesu le ola. Lou faamoemoe, lo tatou faamoemoega o Iesu. Moi lava i lima o alii ma tamaitai fomai, a o le tatou faamoemoega atoa o Iesu. Tatala i ai lou loto i le taeao lenei pe afai e te manao ai. Tatala i ai lou loto. Nei lou avanoa, mai upu o le pese, o lo o i ai lou avanoa i le satauro. Ae fia manao i ai tatala, tau lava o le tatala o lou loto. Ma e fai le Atua le Atua. Ua ou manao i le taeao nei, ua ou faalogo i lau upu, ua ou manao i le avanoa, se i ou talia ai oe e fai mo ou alii ma ou faaola. A o le a se umi o lou ola lea e totoe i le taimi nei? Lea ua ou tau atu i ina e maua lou avanoa. Leaga e leai se isi ou avanoa i luma atu. E leai se isi ou avanoa e toe maua i le tuugamau. E oo lava i luga o le gutu o le tuugamau e leai se avanoa e toe maua ai. A o e ola ma e soifua, na e maua lou malosi i lou mai na e whakaoko i oe. Na e maua lou avanoa i le taimi nei. A o luga o le tuugamau, e leai la sau filifiliga e toe fai ai. O le upu a le Atua. Mea na e tau mo le mea o le uso moni le alofa. Lea ua tau atu ia oe. Afai la e le i ai sau filifiliga na faia i le Atua, a, tatala la lou loto. Tau aga e faapea atu le Atua, I open my heart. I want you to come in my heart. I receive you as my Savior. Fai vaai. Faigofie o upu e fai i le Atua. Nga e ku. Nga e ku a Iesu. Kuikui. Kuikui. E nga ua e mai. Nga ua e taoto i ou ki. Nga la e ku a Iesu kuikui. Ua fia laku e faagofo oe i luga ma toe ave oe i lou fale. Ae leaga o nga e ke nofo ma loka le faitotoa. E ke le manao le faitotoa. Ia le nofo e kala le faitotoa o nga e ke mai. Tama, tina, le fanau, afai o e maua mai le upu a le Atua i le taeao lenei, o le vaau alofa lena a le Atua. O le valaau alofa lena. Valaau o le upu a le Atua i le taeao lenei o lo o maua lou avanoa e fai ai lau filifiliga. Leai se isi taimi. Yesterday gone, tomorrow never come, but now is your time. Taimi lava lenei, fai lau filifiliga, tala lava lou loto, nemu ou laugutu i le Atua. There is hope. Amen. Talia e le Atua. Pe o la ua e i luga o lou moega ua leai lava ma se isi galuega e toe faia i le Atua. Pau lava le mea la e manao i le Atua, tatala lou loto se i faaulufale oe e te talia Iesu e fai mo ou Alii ma ou Faaola. Fai atu lea e, e taimi lava e te talia ai Iesu e fai mo ou Alii ma ou Faaola, e valaau mai Iesu ina ua uma ona fai ta tatalo, te alu atu lava e fagasao i le ola e faavavau. Amene. Amene. Nai lo le tagata, nai lo au lea na, ah, nai lo au lea na ou tau atua le upu ia te oe le alu taualaga, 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 ae sau Iesu ou le alu. Oka okai. Tatou ia e tupu pea le taualaga i aso uma. Amen. Tupu le taualaga i aso uma, ae te au ai ka faafuasei. Ae sau Iesu, tau atu lava e leai se, e le alu i le isi avanoa. A o oe lea e te taoto i lou moega, Aua ne i galo ia te oe. Afai foi o lea e te faafofoga mai nai alo ma fanau ua struggle, ua leai se ituaiga mea e toe maua ai sou fesoasoani, leaga ua matua struggle lou mafaufau. Pau le mafaufauga ua oo mai ia oe ua e fia alu e lafoai ou mafaufauga matua leai ma se mea lelei o toe i ai. Foi nei ia Iesu. Amen. E maua lou avanoa ia Iesu. Afai ua le maua sou avanoa i lou fale o lou aiga, ua le maua sou avanoa i le fale o lou tamā ma lou tinā, la i ai le fale la ua tapena mai e Iesu mo oe. La i ai le fale la ua tapena mai e Iesu leaga e le o se tatou fale moi lea tatou te i ai, e le o ni o tatou fale, e le o so tatou nuu moni lenei tatou te i ai. Afai ua le talia oe e lou tinā ma lou tamā, ua le talia oe e lou aiga, aua e te popole. E talia oe Iesu pe afai e te fai atu i le Atua, le Atua, o le a tatala nei lou loto i le aso nei, ae se i aumai oe e faaulufale i lou loto e fai mo ou alii ma ou faaola, ua lava oe ou te tama i ai, ua lava oe ou te tinā i ai, te iloa oe. Talia oe e le Atua i le aso nei. Amene. Pe afai e te faatuatua i le Atua ma lou loto atoa, aua e te masausau. O le masausau. Ia le Atua, talitonu lea ua faaiu le tatou polokalame i lenei taeao. Lea foi ua uma le ma taimi. Talitonu foi o le taimi lenei o le taimi o le Atua. Amen. Ona o lea e i ai ia le tatou Malo faaaloalo i lenei aso. Ae o le a tatou o i le Atua i le tatalo. Amen. O lo o i ai le manaoga i luga o le tatou polokalame lau Susuga i le Faafeagaiga Tito. Ae le i see atu i le tatou manaoga i lenei taeao, ia, e faafeiloai atu i le uso auauna ia Fetulufou Maiava, ia, aemaise foi le tinā po o le tuafafine ia Cecilia Tuigamala. Faatalofa atu foi i le tuafafine ia Gemma, ia, le tinā ia Matauaina Manu, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. A o le manaoga lea i luga o le tatou polokalame, Ia. Faafofoga mai foi auauna a le Atua, faamolemole lava o le tatou vaa e fau tele. Amen. O le tatou galuega e fai faatasi. O le manaoga o lo o momoli mai e le tinā ia Leotele Alo Talatai, faamolemole a lua susuga auauna a le Atua manaomia se tatalo mo si ou atalii o lo o i ai le falemai Motootua. Ia, ou te manatu o lo o manaomia le faamalologa a le Atua i si alo lea. Amen. O le tinā ia Leotele. Ia le. Ia, aemaise foi le faafofoga mai o si o tatou aiga, pei ona ou talanoa atu, o lea ua tatou oo i le taimi o le Atua. Amen. Fai mai le fuaiupu e 9 ma le 10 le totoe o le tatou tusi, e le ona o galuega, ina ne i mitamita se tasi. Amen. Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu ina ia faia galuega lelei, Amen. na saunia anamua e le Atua ina ia tatou savavali ai. Amen. Manaia le faasoa a le auauna a le Atua i lenei taeao. Afai ua le amanaia oe e lou aiga, afai ua le manatu lou tama ma lou tina ia te oe, afai foi ua agaleagaina oe e se tasi, o Lona alofa tunoa lea, na te toe tapena le auala o le leleiga o oe ma lou aiga, o lou tama ma lou tina, ma se tagata ua agaleaga ia te oe. A o le avanoa o le a tuuina atu i le auauna a le Atua e tatalo mo le manaoga, e aumai loa se manaoga i luga o le tatou polokalame, ia ona manatu lea o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame, ae o le a ave le tatou faamuamua i le manaoga, ia aemaise o le tatalo, le faaolataga i lenei taeao, ia e taualuga atu ai foi le tatou polokalame i lenei taeao. Lau Susuga i le Faafeagaiga se i e saunia se tatalo o le faamalologa i lenei taeao, le alo o le tina ia Leotele, ia, aemaise foi le tatou aiga, tatou tatalo faatasi i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia le Atua, ia ae le i faia le tatou tatalo, ia faafeiloai ma faatalofa atu i le tina pei ona momoli mai manaoga i lenei taeao. Faafetai le upu a le Atua e le o se upu a le tagata. Amene. A oo ina sau le Atua i lona taimi, o le taimi lava a le Atua e le o se taimi o le tagata. Lea foi la ua sau le Atua i lona taimi i lenei taeao e aumai ai. E le teitei aumai e le Atua lana upu. Le teitei foi fetalai le Atua i lenei taeao leaga la e silafia e le Atua. E i ai le manaoga e tatau ona faatalitonu mo le tagata. So se tagata e ola faatuatua, se tagata le i faatuatua, e manuia. A faafofoga mai foi la le tina o mea le manaoga, faatuatua i le Atua, ma talitonu i le Atua. O mea uma e leai se mea na faia e le Atua. It's all about God. Lea la tatou sauni e fai tatalo, tatala i ai lou loto ma e faatuatua i le Atua. Afai e leai se faatuatua o lou tama mai lea, a lea e tele lou faatuatua, e manuia le mai. Lea la tatou o faatasi ma maua i lenei taeao, aemaise o auauna la e faafofoga mai, la e toatele le au tatalo la e i ai i le taimi nei. Lea foi la o faafofoga mai tatou uma o lo o i luga o le polokalame, lea la tatou sauni e fai le tatalo mo le mai lea, ina ia siitia i luma o le Atua, faatasi ai ma i latou ua le amanaia e o latou matua ma le amanaia e o latou aiga. Faatasi ai ma oe o le manaomia le tatalo o le faaolataga, lea la tatou alu faatasi ai, faatuatua i le Atua. Ifo mai lou ao se i o tatou tatalo le Atua. Matou te faafetai tele lava i lau upu. Leaga o lau upu lea le Atua na e fetalai ai. So se taimi lava le Atua e te fetalai ai i lau upu e manuia. Lea foi la ua matou i ai i lenei taeao le Atua, a o e fetalai tuusao i lenei taeao le Alii, a o faalogologo mai lou aiga, a o faalogologo mai le tinā ma lona manaoga e ala i si ana tama le Atua, matou te le masani, matou te le iloa foi le Atua. A la e silafia lelei e oe i lenei taeao. Amene. Lea ua momoli atu i ou luma le Alii e la matou siigamai i ou luma ona o le atalii lea le Alii o lo o i ai i maota gasegase ma toatua le Atua. O lou tino lena. Afai ua faaletonu le Atua, matou te toe avatu ia te oe le atalii o lou tino. Se i e alofagia le Atua, pai atu ou aao, o a mai le Atua o lo o afaina ai le Atua, e leai se mea e faigata ia te oe. Matou faapea atu le Atua. Aleluia. Malolo. Aleluia. Malolo i lo matou faatuatua lenei taeao. Glory, hallelujah. Faatasi ai ma le siigamai a lau fanau le Atua o lo o i luga o le ea i lenei taeao, o au auauna lo matou Atua, lea ua matou siimai atu ia te oe i lo matou faatuatua. Ave lona moega i lona fale ua malolo i lou suafa le Atua. Amene. Afai e i ai nisi le Atua o la faapena ona faalogologo mai ma matamata mai e le talitonu ia te oe i lau faamalologa, tama faatalitonu i lou atalii lea, ina ia aoga le atalii e fai ma faaolataga i lona aiga, na te faatalitonuina foi e le talitonu i lou mana faamalolo. Faamalolo! A o i ai foi nisi o matamata mai, tama ua e silafia i nai fanau, ua le amanaia e o latou matua, Ua ou tatalo i lou mana le Atua se i e alofagia, talia i latou i lenei taeao. Amene. A o ai foi se isi o manaomia le Atua, lau faamalologa aemaise o lau faaolataga le Atua i luga o lona moega ua le aoga i ai se togafiti, le Atua. Tau ana matou faapea atu le Atua, ia tuuina atu ia te oe ma tatala o latou loto le Alii e, se i talia i latou e fai ma au fanau ma ou atalii ma ou afafine. Amene. Agalelei lau faaolataga. Aleluia. Matou tatalo agalelei Samoa potopoto, nai o matou aiga o faalogologo mai ma maua lenei polokalame le Atua. La matou tatalo lea faamanuia, toe faapea atu le Atua, Tama faaatoatoa lau faamalologa i lou atalii. Amene. Siitia ai lou mamalu, ma siitia ai lou lelei, ma siitia ai lou alofa lea na mua'i alofa mai ai matou, faatula'i laia o lou atalii Tama. Ua ola i lou faatuatua lo matou Atua. Faafetai tele Iesu i mea uma ua e faia mo i matou i lenei taeao. Faafetai lau faamalologa, faafetai lau faaolataga, faafetai ua e talia i latou i lenei taeao e ala i lou mana Iesu. Amene, amene, amene. Viia le Alii. Ia le Atua i lenei taeao. Ah, manatu o lea ua uma le tatou taimi. Ia ae i lenei taeao e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i lou taputapuai mai, faafetai Samoa i lau tapuaiga. Ia, faafetai foi i si tina e ona le manaoga. Sauni laia e talia manuia ma talia le faamalologa a le Atua. E leai se poto, e leai se atamai tagata, Praise God. a o Iesu lava ia e ona le faamalologa. Aua na o tatou tuu atu i le Atua, pule laia o le Atua. Pule le Atua i lana faamalologa e avatu i le atalii. Ia momoli atu alofaaga i lenei taeao, ia ona o le suafa o Iesu. Amene. Amene. Ia, faafetai tele lava Samoa le atunuu pele o le taualuga lea o le tatou malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso. O le tatou polokalame o le aso mai o le tatou Malo faaaloalogia i lenei aso, ia, o le a stay tuned, ia, o le a agai atu ai le tatou polokalame, ia, aemaise foi o tatou polokalame faatulagaina e pei ona i ai. Momoli atu foi le faafetai tele, ia, i auauna a le Atua mo le sii talosaga i lenei taeao, ia, aua le atalii, Amen. ia, po o le alo foi o le tina ia Leotele o lo o i ai o ia i maota gasegase, ia, aemaise so o se tasi o lo o i ai i totonu o aai o maota gasegase, ia i ai le faamalologa a le Atua. Ia, o le a foi se tala, o le a se upu ua le logo malie i lau faafofoga i lenei taeao, Samoa le atunuu pele, ia e matua atu i le titi faitaga le auaunaga, le misiona a le Global Kingdom TV Channel i lenei taeao. Ia, o le faaiuga lea o le tatou polokalame, faamanuia tele le Atua i lenei aso, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Shalom. Suafa.